¿Qué tal amigos de YouTube? Hoy tenemos un 2013, un Nissan Altima con un motor 2.5 y vamos a ver el problema que tiene este auto. Tenemos aquí el control remoto que es un keyless, entonces el problema es este o el síntoma, no arranca aquí con el botón. Entonces vamos a pisar el freno y vamos a intentar encenderlo. No hace nada, solo se prenden ahí las luces del tablero, pero no enciende. Vamos a intentarlo de nuevo. Tenemos el freno pisado y nada. Una vez más. No hace nada. Solo se prenden las luces y nada más. Bueno amigos, son muchas las causas por las que nos puede estar pasando esto. Habría que hacer una revisión detallada y paso por paso para llegar a un diagnóstico. Como en esta marca en especial Nissan, fallan mucho estos controles. Hay veces que se quedan sin batería y ya no los detecta el sistema. Si en ese caso es así que la batería, entonces el único modo para que el auto encienda es pegar la llave aquí a donde está el botón. Entonces vamos a intentar eso, pisamos el freno y volvemos a hacerlo. Y nada tampoco, solo se prendieron de nuevo las luces ahí. Otro síntoma común son los sensores que van aquí en la palanca. Si destapamos aquí, ahí vamos a encontrar varios sensores. Es uno para desbloquear la palanca y otro que es un pequeño switch que va a ser el encargado de mandarle una señal o un voltaje al módulo o al sistema para que también nos deje encender el auto desde aquí. Una más también es un sensor que vaya en la transmisión que se llama Safety Switch, que va a ser el encargado de detectar que el auto esté en modo parqueo, al igual que este sensor que va aquí. Entonces ese también podría ser otra causa. Y por último, pues estas llaves o estos controles remotos keyless se desprograman. Entonces lo que toca que hacer es volver a reprogramarlo, y esto a veces sucede muy a menudo cuando el auto lo tenemos parado por bastante tiempo y pues ahí se ocurre este síntoma que se desprograma. Entonces ahora estos autos modernos pues es más difícil llegar a un diagnóstico porque pues ahora todos los módulos tienen el control. Ellos se comunican entre sí y toman las decisiones. Entonces si por algún motivo algún módulo esté fallando, pues igual no nos va a dejar encender el auto. Entonces pues realmente es necesario ahora en este tiempo tener un escáner para podernos conectar al sistema y hacerle un diagnóstico primero que nada de ese modo. Es de gran ayuda, pero si no contamos con eso, pues igual hay que hacer cierta serie de pasos hasta pues ir descartando poco a poco. Entonces vamos a tener la máquina y vamos a conectarla para mirar a ver si hay algún código en memoria y pues desde ahí nos podamos guiar. Ok, ya tenemos el escáner conectado ahí al puerto de comunicación o al OBD2 y aquí ya tenemos los códigos. Vamos a ver. Engine, no códigos. ABS tiene 4, no nos importa tanto por ahora. Meter, tampoco. BCM, que este es uno de los módulos muy importantes en estos autos, que es el Body Control Module o el módulo de la carrocería en español. Y airbag tiene un código. Transmisión no tiene nada, o incluso aquí del problema que hablábamos del sensor que va ahí puesto, pues ahí nos mandaría un código. No hay nada. En la caja de fusibles tampoco hay nada. En la caja de fusibles inteligente, que es el IPDM, nada. Entonces amigos, pues no nos dice nada. No, tampoco aquí en la computadora del auto no hay nada, no hay códigos. Lo único que nos puede llegar a servir el escáner ahora, pues ya vimos que no hay códigos, pues es para averiguar ciertos sensores que podemos verlos en live data o los datos en vivo. Ahí nos va a ser de gran ayuda el escáner. Por ejemplo, este auto también, olvidé mencionar esa parte. También cuando el auto está inmovilizado, pues el auto tiende a no prender.
Aquí vamos a ver la lucecita, vamos a ver, apagamos el switch y vamos a bloquear el auto con el candadito. Ahí está bloqueado. Vamos a ver ahí la lucecita de seguridad está activa. Entonces vamos a desbloquear con el control de nuevo. Ok, entonces vamos como a darle vamos a abrir el switch. Ahí está abierto el switch. Si estuviera inmovilizado, amigos, pues aquí estuviera parpadeando ahí la luz de seguridad. Y pues esa parte también hay que ponerle atención. Puede ser que el auto esté inmovilizado y también no nos deje encender el auto desde aquí. Pero pues esa parte queda descartada. Y quiero mencionarles, pues mientras pasamos allá los datos en vivo del escáner, hay que revisar por último otro sensor que va ahí abajo, que ese es el que le vamos a poner atención. Por eso decidí hacer este video para que me acompañen en el proceso del diagnóstico de este auto. Lo primero que hay que hacer, pues como en algunos videos ya han visto, lo primero que hay que hacer es revisar los fusibles. Ya confirmamos el problema, no enciende. Entonces aquí tengo ya mi herramienta favorita. Me encanta usar esta herramienta, es el PowerPro 3. Ya en el mercado ya anda el 4. Yo lo tengo, amigos, pero ojalá y pronto haga un video referente al PowerPro 4. No me gusta tanto porque es más pesado que este es más suavecito, más bien ligero. Ok, entonces con el switch abierto vamos a probar los fusibles uno por uno. Está bueno. Está bueno. Y revisamos estos que también se pueden revisar a simple vista. Están buenos, y estos también. Ahora vamos a revisar esta caja de acá. Esta es la cajita inteligente, la cajita de fusibles. Estos que están en tierra, amigos, pues aquí el fabricante a veces nos pone esta información. Estas son de las luces cuando uno las enciende, que se tienen que poner en corriente. Ahorita están en tierra, pero estamos haciendo la revisión en caso dado de que no tengamos esta información. Todos los fusibles al parecer están bien. No tienes que tener un PowerPro. Puedes usar un Test-Like, una lamparita de esas de prueba, conectándola ahí a un poste de la batería, y así hacer las pruebas de fusibles. Ok, está bien. Ok, ahora vamos a revisar estos que están aquí, que aquí lleva otra caja de fusibles. Ok, revisamos. Esta cajita está un poquito escondida, pero tenemos que hacer esa revisión total de todos los fusibles. La mayoría de casos, amigos, me he encontrado muchos problemas y pues viene siendo un fusible que a veces se sobrecarga y pues ahí se vuela. Igual puede seguir volándose si lo volvemos a poner, y pues ahí ya hay un cortocircuito que ya toca que investigarlo. Ok, están todos bien. Listo, están todos bien. Ok, amigos, ahora vamos a hacer dos pruebas. Estas dos pruebas nos van a ayudar también a llegar al diagnóstico
Vamos a averiguar si nos deja desbloquear la palanca pisando el freno. En este momento tengo el switch abierto y vamos a pisar el freno y vamos a mirar si nos deja desbloquear la palanca. Esa es una de las pruebas que vamos a hacer. No nos deja desbloquear la palanca. Tenemos pisado el freno y no desbloquea la palanca. Este es una mala señal. Vamos a averiguar qué está pasando ahí. Quizás sea solo el solenoide o haya un problema con el otro sensor del que yo les mencioné al inicio. La otra prueba, amigos, que vamos a hacer, vamos a ir allá a la parte de enfrente. Vamos a pasar un cable que alimente el circuito del motor de arranque, solo para hacerlo encender con el switch abierto. Con esta prueba, amigos, pues también nos va a ayudar a más o menos enfocarnos para llegar al problema. Entonces vamos a hacer eso. Ya he pasado el cable, aquí lo tenemos y lo tenemos conectado aquí con el probador. Y el cable lo traigo desde allá, desde la señal que entra al motor de arranque. Vamos a ver si lo puedo enfocar. Allá está, el cable rojo que ustedes ven allá, ahí lo puse yo. Entonces ese es el que viene la señal desde la computadora al momento de nosotros darle al botón. Entonces, pues ahora vamos a ir a abrir el switch. Ok, lo tenemos abierto. Y le vamos a dar corriente directa al motor de arranque. Con esta prueba, amigos, vamos a comprobar muchas cosas. Entonces vamos a hacer eso. Y a ver si enciende el auto. Wow, el auto encendió. Esas son buenas señales. Vamos a apagarlo del switch de allá. Está corriendo. Ok, esa es una muy buena señal. Apagamos y volvemos a abrir el switch. Ahí está abierto. Vamos allá enfrente otra vez. Y aquí está. Vamos a darle otra vez. Y el auto enciende. Hasta este punto, amigos, pues es de gran ayuda porque al menos ahí ya quedan descartadas muchas cosas. No es problema de seguridad, no es problema de llave, no sabemos, quizás el botón esté malo, pero tampoco podemos brincarnos ciertos pasos y no queremos llegar a poner piezas y que pues al final de cuentas no sean el problema y vayan a ser un gasto innecesario. Entonces vamos a ver a la cabina, vamos a revisar si ahora ya la palanca funciona. El auto está encendido. Pisamos el freno y sí, sigue sin desbloquear. Esto nos va a indicar otro síntoma, entonces no sabemos si solamente sea individual o sea parte del mismo problema. Entonces, amigos, el próximo paso se los traigo enseguida. Amigo de YouTube, si te gustan mis videos y quieres aprender a resolver problemas en tu auto, te invito a suscribirte a mi canal y activar la campanita para que no te pierdas los nuevos videos. Vamos a hacer una revisión de los datos en vivo. Nos vamos a meter en específico a este módulo, que es el BCM, el Body Control Module. Bueno, ahí está leyendo. Este escáner, amigo, fue uno de los primeros que conseguí. Se tarda demasiado, creo que hubiera traído el otro. El otro es bien rápido, se conecta demasiado rápido. Vamos a esperar. Vaya, por fin se conectó. Este módulo, amigos, en algún otro video lo he explicado por ahí. Este módulo se encarga de la seguridad del auto, del buzzer, la bocina que cuando uno abre la puerta o mete la llave. Los wipers, los flash, el flasher, el de emergencia, el que se encarga de abrir el baúl. Ahí yo tengo un video muy bueno acerca de ese problema. Incluso aquí tenemos el sistema de seguridad incluido en este módulo. Aquí está, TEP. Y los sensores de las
las ruedas, creo que son el 17. Entonces, ¿qué es lo que yo quiero ver aquí? Aquí está, ya lo encontré. Es el número 10 BCM. Vamos a leer códigos, a ver si hay algún código en memoria ahí en el BCM. No hay códigos tampoco. Y no me puedo meter a Live Data, los datos en vivo. No, amigos, en este apartado no es. Me voy a ir para atrás. Vamos a meternos a donde dice Engine. Ahí vamos a ver los datos en vivo. Ok, ya estamos aquí en los datos en vivo en el PCM, la computadora de motor. Seleccionamos Live Data. Y nos vamos a Custom. Ahí vamos a seleccionar las cosas que yo quiero ver. En mi caso, quiero ver las señales del freno. Vamos a buscarlo. Aquí está uno, seleccionamos, bajamos para abajo hasta encontrar el otro. Y aquí lo tenemos. Brake Switch 1 y Brake Switch 2. Muchos autos, amigos, cuentan con dos switches. Es uno para la transmisión o el cruise control y el otro es para las lámparas y para desbloquear esta palanca. Entonces vamos a seleccionar esos, le damos OK y aquí está. Eso es lo que me interesa ver. Aquí vamos a descartar también muchos problemas con esta prueba, amigos. En este momento pues yo tengo este escáner de gran ayuda. Si tú cuentas con otra clase de escáner, pues igual te va a ayudar. Si no tienes el escáner, amigos, pues es fácil hacer ciertas pruebas allá abajo. Allá van los sensores o más bien dicho los switches del pedal del freno. Puedes revisarlos también uno por uno. En este auto creo que lleva dos. Son los que nos manda aquí también el escáner. Y ahí tú te vas a dar cuenta cuando pises el freno tiene que haber continuidad o desactivar la continuidad. Entonces vamos a hacer esta prueba. Observen allá abajo, yo voy a pisar el freno. Cuando yo diga pisar el freno, vamos a ver estas señales. Vamos a ver la señal del Brake Switch 1 y el 2. Así que pongámosle atención. En este momento el 1 está on. Significa que está cerrado, digámoslo así, o abierto. Honestamente, pues no sé, en este paso no sé si esté abierto o esté cerrado el switch 1 y 2, pero vamos a pisar el freno y vamos a ver qué es lo que sucede. Entonces en el 1 tiene que cambiar a off y en el switch 2 tiene que cambiar a on. Entonces lo voy a pisar ahora. Y como podemos ver, ahí el switch 1 cambió a off. El segundo no se movió. Voy a soltar el freno. Y solo uno es el que está trabajando, el switch 1. Voy a pisar a otra vez, perdón. Y ahí solo el switch 1 está funcionando. Ok, bueno, ahí no está activando el 2. Es probable que por eso tampoco desbloquee la palanca y tengamos ese problema del botón. Entonces vamos a hacer una revisión allá abajo. Ok, entonces vamos a sacar estas piezas. Ahí tenemos esta parte desarmada. Ahí va a ser un poco difícil de enfocar allá, pero vamos a tratar. Aquí yo tengo estos caimancitos, amigos, que yo voy a usar para hacer este diagnóstico de los switches de allá del freno. Tengo estos también. Vamos a usar estos y vamos a ver allá.
Aquí tenemos dos sensores, amigos, los switches, yo me confundo diciendo sensores. Este de aquí abajo es el de las lámparas, es el que va a dejarnos encender el auto, la señal que necesita el sistema al momento de presionar el freno. El otro, no tengo yo el diagrama en este momento, no estoy seguro. Pienso yo que es el de la transmisión, el del cruise control o el piloto automático. Entonces el que nos vamos a enfocar va a ser pero vamos a probar el otro también a la vez. Ok, vamos a agarrar primero el switch de ahí arriba. Vamos a colocar aquí caimancito, el rojo ahí y el negro acá en el otro circuito. Ok, ahí los tenemos. Vamos a verificar primero el negro. Tiene corriente. El rojo tiene corriente también. Ok, déjeme verificar el switch, está abierto o está cerrado. Ok, vamos a hacer la prueba con el switch abierto, que es en donde el sistema tiene que arrancar. Entonces vamos a probar primero este circuito, el que lo tengo con color rojo. Vamos a presionar el freno y vamos a ver qué es lo que hace. No hace nada. Quizás ese es el que esté alimentando. Vamos a probar ahora el otro circuito que lo tengo conectado con el caimancito negro. Y vamos a ver qué pasa cuando pisamos el freno. Ok, este está funcionando. Ahí está. Cambió de corriente a tierra. Ahí está. Hagámoslo de nuevo. Pisemos. Y cambia. Ese sensor ese switch está trabajando bien. Entonces, lo que hablábamos allá cuando estábamos leyendo los datos en vivo en el escáner, amigos, entonces ahí el circuito está cerrado. Al momento de pisar el freno, aquí está, ahí se abre el circuito. Ese tiene que ser el de la transmisión y eso. Ok, vamos a probar ahora el otro, es el otro switch. Ponemos el caimancito rojo en el circuito rojo. Bueno, aquí coincidió el color. Y el cable verde, que a ver si se alcanza a ver ahí en la cámara, pues lo vamos a poner con el negro. Ok, veamos primero el rojo. Tiene tierra o continuidad. Ok, vamos a ver el negro. Y tiene corriente. O sea que el cable verde de ese switch tiene corriente todo el tiempo. Ok. Entonces, por si acaso, déjenme verificar algo. Ok, así es que lo tengo yo conectado, amigos. El color, el caimancito negro lo tengo aquí en el color verde y el rojo en el rojo. Entonces quiero verificar algo acá. Aquí tenemos el fusible de 10 amperios stop lamp. Vamos a verificar ese fusible, que ya lo revisamos previamente, todos estaban bien, solo para estar seguro cuál es el que está alimentando allá. Es ese de ahí. Tiene corriente. Vamos a la otra punta. Está bien.
Entonces ahí si quitamos este fusible, ahí nos vamos a dar cuenta cuál es el que está alimentando, que sería el verde. Ok, entonces vamos a brincarnos ese paso y sigamos acá en la prueba. Entonces ok, entonces el cable rojo, amigos, pues tiene más que nada solo continuidad, tiene como en tierra o esperando la señal, digámoslo así. No lo dije quizás mal, está esperando la señal del freno cuando pisamos. Entonces ahí está como en tierra. Vamos a ver el cable negro. Ok, este cable negro es el que tiene corriente. Entonces vamos a ver primero el negro. Pisamos el freno, no hace nada. Entonces sí, ese es el fusible el que está alimentando ese cable. Ok, ahora el otro circuito del switch, que vendría siendo el rojo. Vamos a pisar el freno. Wow, está trabajando. Ok, está trabajando. Bueno, amigos, entonces hasta este punto sabemos que el switch está trabajando. El de los frenos. El otro pues no nos interesa tanto, ya sabemos que también está bien. Quizás aquí puede ser que esté el problema, amigos. No, tampoco aquí. Es que aquí ya le han hecho unas conexiones. Déjenme sacar esos cables para no confundirnos. Ok, lo que les decía, que aquí ya le han hecho unas conexiones. Quizás el auto tenía control remoto para arrancar el motor o el auto. Entonces aquí le han cambiado. Entonces el verde, el que viene de aquí, pasa aquí por este cable, tiene otra unión, 3 uniones tiene. Y este cable tiene corriente. Entonces aquí no puede haber ningún problema, porque sí le está llegando corriente al switch. Y aquí está el rojo, que es el que sale la señal al momento de nosotros pisar el freno. Aquí. Pero está saliendo la señal. Puede ser que haya un cable abierto en este circuito rojo. Pero como les dije, amigos, estamos haciendo este diagnóstico sin ninguna clase de diagrama. Nos estamos basando en... Más que nada me estoy basando en la experiencia que yo tengo en estos autos Nissan. Entonces vamos a ir al siguiente paso. Bueno, amigos, hasta este punto quedan descartados los switches. Sí están haciendo su trabajo. Yo lo probé de este modo. Si en tu caso tú quieres sacarlos de allá abajo y probar la continuidad, pues también lo puedes hacer. Yo decidí ahorrarme ese trabajo. Entonces tampoco le está llegando señal a la palanca. No se puede desbloquear. Probablemente vamos a llegar a ese punto también. Pero el paso es este, amigos. Vamos a ir a revisar las luces del freno allá atrás del auto y vamos a ver que enciendan al momento de frenar. Si no encienden, entonces puede ser que haya un problema con la caja de fusibles inteligente o haya un circuito abierto. No sabemos todavía. Vamos a verificar eso. Ok, ayúdame a pisar el freno. Ok, pisa el freno. ¿Está pisado? No hay luces. ¿Pisa de nuevo? ¿Está pisado? No hay luces. Esa es otra mala señal, amigos. Vamos a ir a revisar otra cosa. Ok, amigos, este otro paso. Vamos a ver qué encontramos aquí. Vamos a buscar algo que nos indique las lámparas de atrás o las luces del freno. Como les dije antes, estamos trabajando sin ninguna ayuda de ningún diagrama, pero a veces el fabricante aquí nos pone la información. Vamos a buscar esto aquí.
Vamos a buscar algo referente a las luces. Aquí tenemos este relay, Stop Lamp Relay, que significa las luces del freno. Ok, vamos a ver amigos. Así que vamos a revisar este relay. Vamos a ver que le esté llegando la señal. El fusible de las lámparas del freno está bien, los switches están bien. Entonces vamos a localizar este relay. Ok, este va así. Es el primero del lado izquierdo. Ok, entonces sería este es este azulito. El otro es del radiador, el fan relay. Bueno, ya no nos importa esto. Vamos a localizar este entonces. Ok, ya lo tengo desconectado. Como podemos ver, ahí tenemos varios colores. Son cables bien delgaditos. Entonces esto lo que hacen es mandarle señal al body control module o a la caja inteligente, y esta activar otros relays o que pasen por esos fusibles de 10 que vimos al principio para activar las luces traseras y mandar la señal que el sistema de arranque necesita. Entonces aquí tenemos las patas del relay, son estas dos. Este del medio tiene que tener corriente, que sería el verde. Vamos a verificar eso. Efectivamente tiene corriente, el verde. El blanco va a ser el que va a activar las luces entonces. El negro tiene tierra. Y este es el rojo, el que viene del switch, amigos. ¿Recuerdan? Podemos hacer una prueba de continuidad desde este cable al otro. Vamos a hacer eso. Podemos brincarnos ese paso directamente para hacer activar el relay, pero para que ustedes vean, vamos a hacer esa prueba de continuidad o hacerle una prueba de resistencia. Ok, vamos a probar ahorita con el switch abierto todavía. He quitado yo el relay de allá enfrente, el de las lámparas o el freno, y está muerto. Entonces vamos a colocar esta punta para hacerle esa prueba de continuidad y resistencia a la vez también. Vamos a ponerlo aquí. No, voy a traer un caimán mejor. Ok, ya lo tengo agarrado ahí, el cable rojo, que es la señal que vamos a probar, y lo traemos hasta acá. Podemos ver ahí. Yo lo tengo aquí conectado hasta allá para que me llegue. Lo vamos a pasar por allá. Aquí ya lo tengo ahí pasado. Vamos a usar un multímetro o un ohmómetro, como quieran llamarle. Tenemos esta maquinita, es excelente. Por ahí voy a poner un video referente a esta máquina. Vamos a hacer la conexión. Ok, amigos, con este Power Pro también podemos hacer una prueba de continuidad, porque viene con este cable extra que es tierra, pero no la vamos a hacer con esto, amigos, porque no sabemos a dónde va ese circuito que viene del switch del freno. No sabemos si va a la computadora también o si va a otro módulo. Entonces no usemos esto, vamos a usar el multímetro, que va a ser la mejor opción. Entonces aquí ya tenemos conectado el multímetro. La terminal roja la tengo acá conectado aquí a donde va el relay, el cablecito rojo que vimos anteriormente, que va ahí, y ese cable que yo traigo de allá del conector del switch del freno. Entonces vamos a hacer esta conexión aquí para chequear la continuidad, a ver si hay un problema en el cable. Vamos a encender ahora el multímetro, vamos a enfocarlo y ahí está, y le damos a esta opción donde está el signo de ohms. Está todo conectado y
hay continuidad. Quiere decir que, bueno, esta opción es de la resistencia. Quiere decir que el cable está en buenas condiciones. Aquí tenemos este otro botón que es para igual probar la continuidad con la pequeña bocinita que viene en este probador. Y ahí la tenemos. Así que amigos, pues queda descartado eso. El cable está en buenas condiciones. Aquí nos da el dato del multímetro. No hay problema en la cablería. Quiere decir que el cable está bien. Entonces, ¿quieres saber qué es lo que va a pasar? Pues vamos a seguir al siguiente paso, amigos. Vamos ahora así a probar el relay que va aquí, pero no lo vamos a probar puesto, eso lo vamos a dejar de último. Vamos a alimentar, literalmente vamos a alimentar el circuito que viene del switch de allá, que es el que va a hacer activar el relay para que alimente los componentes. No sabemos a dónde va esa señal, pero con este vamos a confirmar el problema que tenemos ahora mismo. Vamos a confirmar las luces que enciendan y vamos a confirmar que el auto encienda. Entonces vamos a hacer esa conexión. Eso es lo que quería llegar, amigos. Antes de ir a hacer todas las conexiones, quiero hacer esta prueba, que yo no quise brincarme la prueba de continuidad o de resistencia. Entonces, si me lo hubiera saltado, pues simplemente yo hubiera venido aquí al conector. Permítanme, a este conector, el del relay. Vamos a probar el cable rojo. Tengo ahí a mi ayudante ahí en la cabina. Él me va a pisar el freno cuando yo le diga, así que vamos a enfocar esta parte de aquí. Ok, así que vamos a probar el cable rojo. En este momento no tienen nada. Ok, pisa el freno y ahí le está llegando corriente. Ok, pisa otra vez, suelta. O sea que hasta este punto, amigos, pues sí le está llegando corriente. Es probable que el relay esté malo. Vamos a probar el otro, que ya lo habíamos probado hace rato. El negro tiene corriente, o sea que está para activar el relay. Y el verde, que es el que va a alimentar, que tiene corriente. Y vamos a hacer esta prueba también. El blanco, ese blanco va a ser el que va a alimentar las luces de allá atrás. Vamos a hacer esta conexión. El cable que les mencioné, el blanco, vamos a alimentarlo con corriente, que es el que necesita las luces traseras. Ahora vamos a verificar allá atrás. Como podemos ver, ya hay luces. Ahí está la otra luz. Así que, amigos, estamos muy cerca, estamos a punto de encontrar el problema. Ya lo tenemos hasta este punto, es probable que sea ese relay, así que vamos a ver el final. He puesto el relay original en su posición y he tomado el cable blanco, el que va a alimentar o el que va a accionar el relay, y lo tengo aquí montado en el probador. Está en tierra en este momento. Le voy a poner la bocina. Pisa el freno y no se activa. Suelta. Ahora vamos a escuchar el sonido que hace el relay. Pisa. Suelta. No sé si lo alcanzan a apreciar, pero aquí se siente también, se escucha y se siente. Pisa. Ok. Suelta. No se activa el relay, amigos. Entonces vamos a cambiar este relay y ya vengo. Ok, entonces ahora voy a tomar esta señal, la voy a llevar hasta allá, hasta la cabina, y vamos a intentar encender el auto con el botón. Vamos a eliminar también ya este cable que lo hemos puesto ahí como prueba para darle al motor de arranque. Lo vamos a quitar de ahí y vamos a hacer esta última prueba. Bueno, amigos, ahora sí ya
ya quieren saber en qué va a terminar esto, ¿cierto? Entonces ya tengo aquí otra vez las señales del escáner del módulo del PCM y he traído el cable que les mencioné de allá del relay, que es el que al momento de pisar el freno esa señal llega allá y activa todo el sistema. Entonces vamos a verificar también a ver si ya desbloquea la palanca, vamos a ver si ya enciende el auto, pero primero vamos a ver para confirmar aquí en el escáner. Vamos a pisar el freno y solo se activa el brake switch 1 y el 2 no hace nada. Soltamos el freno y se pone otra vez en on. Pisamos el freno, está off el switch 1 y ahora veamos el switch 2 cuando le demos corriente de aquí del probador. Observen el escáner. ¿Vieron eso, amigos? Cómo se ha activado la primera función y el switch 2. Voy a soltar. Estos dos se han activado. Pisamos el freno, se activa el switch 1, pero el otro no. Y le damos corriente. Observemos. Y se activan. Ahora vamos a verificar la palanca. Pisamos el freno y activamos con el probador. Y ya desbloquea la palanca, amigos. Hasta se escucha al momento de ponerlo en parking otra vez. Hagámoslo otra vez. Y ahí está. Escuchemos más de cerca. Ok, escuchamos el sonido. Suelta. Pon. Y ahí se está activando el solenoide que nos está dejando bloquear la palanca, amigos. Ok, entonces viene la parte buena. Yo sé que ustedes ya están aburridos con este video, pero lo tengo que hacer de este modo, amigos, para que ustedes aprendan. Si ustedes llegan a tener este problema y no gasten cambiando partes, bien se hubiera podido cambiar el switch adivinando, solo cambiando piezas y no llegar al problema real. Cambiando este switch, cambiando aquel módulo, el body control module, programarlo, no solamente cambiar, programarlo, abrir toda esta consola aquí, verificar todos estos pasos, incluso el sensor que mencionamos desde un principio del video que vaya en la transmisión y un montón de cosas, amigos, que realmente si lo vamos anotando va a ser una lista grande, las posibles causas por las que el auto no enciende. Entonces viene la parte final, ahora sí. Pongamos el probador de nuevo y le vamos a dar al botón arrancar. Ayúdame aquí, hijo. Entonces dale corriente cuando yo te diga ok. Pisamos el freno allá para que active el otro switch, que en realidad no nos ayuda en este momento. El que nos va a ayudar es el switch 2, como lo vimos en el escáner aquí. Entonces vamos a hacerlo primero sin la ayuda del Entonces encendamos así, entonces, y no hace nada el auto. Estamos como al principio. Ahora, amigos, está el switch cerrado. Piso el freno y ayúdame a darle corriente ahí. Y encendamos el auto con el botón. Y ahí está, amigos. Suéltalo ahí. Apagamos. Dale corriente otra vez. Ahí está en corriente. Démosle al botón. Y ahí está el problema, amigos. Vamos a ir a comprar esta pieza y vamos a ponérsela inmediatamente. Y vamos a volver a hacer la prueba. Vamos a limpiar todo este desorden que hicimos de cables. A poner todo eso para atrás. Y amigos, si no te has suscrito, te invito a suscribirte a mi canal. Si te gustó el video, por favor, ayúdame dándole un like. Ya vuelvo, vamos a ver la parte final con la parte nueva. Bueno, ya lo tengo. Lo tenemos aquí ya. Sacamos el viejo. Está malo.
En otro video vamos a enseñar cómo probar estos relays, amigos, y algunos otros de otra clase. Yo lo he conseguido directo de Nissan. No quiero poner un usado y que me falle de nuevo y este cliente venga de nuevo para atrás. Así que tenemos ahí los dos. El nuevo es el que vamos a instalar. Listo, amigos, ya está instalado. Aquí está el viejo. Vamos a probar. Pisamos el freno y el carro ya está trabajando normalmente como tiene que ser. Apagamos y también las luces del freno ya están funcionando. Otra vez pisamos el freno. Listo. Así que era un simple relay, pero pues cómo vamos a llegar a un problema si no revisamos y hacemos una serie de pasos, amigo. Ahora, amigo, quiero por último, si tu caso no se resuelve con este relay, móntale uno de estos ahí nada más, ok. Así que nos vemos en el próximo video. Ahí se va a ver bonito,